kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z challenge. No, z takim DIY. Dzisiaj będziemy przygotowywać glutka z tych oto rzeczy. Mamy tutaj dwa składniki, które trzeba dodać, czyli płyn do naczyń, mąka ziemniaczana. Jeszcze będzie nam potrzebna łyżka i miseczka. Za chwilę będziemy się widzieć z bliska i będziemy robić naszego slajma. Witajcie już z bliska, w razie czego widziałam na polskim YouTubie, jak inni to robili, tego glutka, więc postanowiłam zrobić taki odcinek. Po pierwsze musimy dodać jakieś 2 łyżki mąki ziemniaczanej. Jedna i druga. Wiecie co, może jeszcze dodam połówkę, żeby było ok. Dobra. Teraz będziemy dodawać płynu do naczyń. Nie wiem właśnie ile tego dodać. Dobra, będę tak na oko mierzyć. Dobra, ja myślę, że na razie tyle wystarczy. I teraz musimy to tak przygniatać do brzegów miski. No, muszę jeszcze dodać trochę płynu do naczyń, bo widzę, że za dużo mąki dodałam. Ale był śmieszny odgłos. Mam nadzieję, że teraz się będzie robić. Podobnie będę mieć żółtego glutka, bo to zależy od koloru płynu naczyń. No kurde, jeszcze trzeba dodać. Zaraz mi pewnie zabraknie. No kurde. Dobra, tyle. O, i teraz się coś robi. O, widzicie? Jeszcze troszeczkę pomieszam, a później wezmę w ręce. Ojej, to wygląda trochę jak budyń. Ja to teraz dodam jeszcze trochę mąki, bo jest tutaj taka dziwna konsystencja. Dobra, ale na razie jeszcze nie będę dodawać. Może pójść na to. Dobra, teraz wezmę już w ręce. O Boże, to czuć jakby to była taka masa do tortu, czy tam ciasta? O Boże, jakie to fajne! Czuć jeszcze grudki. Musicie się pozbyć grudków. O, dobra. Boże! Zobaczcie! Ale to się ciągnie. Ale jeszcze pomieszam trochę. Wiecie co? Teraz muszę zawołać mamę, żeby mi trochę posypała mąką. Mamo, posypiesz mi? Dzięki. Moja mama zawsze mi pomoże. Prawda, mama? Mrugnęła okiem, więc chyba tak. O Boże, jakie to ma konsystencję! Nie wiedziałam, że tyle będzie frajdy. A jak Wam uschnie już ten glutek, to musicie położyć go na stół, czy tam do miski i dodać trochę płynu do naczyń. I później znowu mieszać i będziecie mieć takiego świeżego glutka. Wiecie co, tamta masa troszeczkę się za bardzo kleiła do rąk, ale ta masa, w ogóle nie mogę uwierzyć. Zobaczcie, jaka rozciągliwa. Ale jeśli
wiecie, żeby nie była rozciągliwa, to jeśli szybko pociągniecie, tak jak ja teraz, to mi upadnie na stolik, ale się rozerwie. A jeśli tak będziecie wolno sobie brać, to się będzie ciągnąć i ciągnąć. A, chciałam wam jeszcze powiedzieć, że ostatnio w Warszawie otworzyli galerię północną i oczywiście tam byłam. I spotkałam bardzo znanych youtuberów. Może znacie, może nie. Poznałam Stu, Blowka, Little Monster i Marcina Dobiela, ale Little Monster i Marcina nie widziałam. Niestety. Ale oczywiście sobie zrobiłam z nimi zdjęcie ze Stu i z Blowkiem. I sobie ustawiałam jako tapetę. Polecam zrobić takiego glutka. Może to nie wygląda jak glutek, bo ja mam białego, ale jak sobie zobaczcie, weźmiecie o tak i tutaj nakropicie parę kropelkami barwniku, na przykład czerwony, albo zielony, albo niebieski, różne tam, i zrobicie tak, to już się będzie robić kolorowe. Zachęcam do subskrybowania, łapkowania i dzwoneczkowania. Polecam oglądać moje inne filmiki i żegnam się z wami. Pa! Do następnego odcinka. Pa!